Tahfwelah tolu. All right, all right, all right. It is so bright. What is do? What to do? Ain't no way I missed it. He got claws on that? Oh, he down. I did the collar. Very nice. Damn, bro. What? That's a good boost. Like 75? What the fuck you running from? That nigga right there. Damn, bro. That's getting me screwed. Why you wake up? Let's start. Let's sleep. Got his gun back. Damn. The fucking grenade launcher doesn't even down him. Damn. They left. One down. Wait, wait. Fuck yeah. I cannot, I cannot. Why the fuck I slide? Yo, we're gonna eat breakfast real quick and then I'll be back, yeah? All right, all right. Can you please stop? Not me. That's a man? Yeah. She know where she head. Bro, what are you doing? Sandro, stop doing that. I think friend you die. Your friend die. Where's your friend? Oh! Who was that? The boy was taken. My friend was, oh, my friend is taken. I joined my friend. Nina. Okay, your friend join me. Your friend. Okay, let me bring her. I don't know. Use this time for some target practice. Where at? There we go. Hello. Now we go. Fucking chat ban, bro. There we go. Chat ban, chat ban. Out. Suhpwacma liki an. Loadout. Fine, go. Yeah, ping, ping. Kuht yeah. Muhtana ke bar, na ke bar. Misac kwewa, misac kwewa. Ayo tau ni ya, I'm in break. Hostile UAV in the area. Vaya. Squad mate won the fight. They're redeploying now. Advanced UAV overhead. Nga charge na room then. Down here, I'm precision. Spike, spike. They will not push. There's another loadout. Enemy UAV overhead. Loadout free. Meac close down, meac close. Meac close. No, no, no. Hey, BMH 219 na, India wana. Gas is inbound. Enemy Apache. Go, go spray. Stand up, I got. Go, I post it, bro. Whatever, damn, I. Hostile shooter. They're down, they're down. Yo, boy, they're down. Nike tower angle. Use streaky, eh? Cover dollar, cover dollar. Angle, angle, angle. Never mind. Pangala, pangala, nohfohn na pangala, den murder, den murder. No, no. Nga ke in ye tuh nga tun. Na pan se ke na ke. Yummy, yummy. Tamam, dalash tin. Paingo, paingo. Visual on enemy. Head for my waypoint. Miss, watch it, watch it, watch it. Paingo, paingo, wall, paingo. Paingo, wall, paingo, paingo. Mesa, skangen, mesa. Break, break. Scratch that. Switching back. Never head for my. Okay, I need a. Praise God, group air show. Damn. That's good. In muhkwena kuh in. Squad is getting you out of here. Hey, not too good. Come on, man. Come on, man. Tuhsruhktuh, tuhsruhktuh. Na push na. Ela muhta sini. Loadout pa ingacn. Sorry, sorry. Only four left. Got in. Wacngihn armor. You're the last of your squad. Finish this. No one left but me. Yeah. One of five remaining. Gas is inbound. Marking new safe zone. Kuruk. Jin jin. Atu, atu. Gaan sroda, top two. There, man. Pa ingacn kuh. Ahksrihkye ke TV station. Ruck up, you're headed to the war zone. Oasr mwe truck, eltahl tiac. Yang mwe truck, eltahl tuh ma se lasr. Eltahl oasr, eltahl oasr. Supply box secured. Two supply boxes secured. One remaining. Contract supply boxes. UAV pop, UAV pop. Ac pa ke tower an, guarantee. Ac pa moul. Priority tasking request received. Na ke tower an. Ye mani an. Lucng ke fire station an. Demo. Sap demo ma. Met se pa takos. Even Toots didn't bot, Sparrow. Loadout drop headed your way. Setting ready. Head for my waypoint. Gas is moving in. New safe zone located. Bounty targets marked. Kill 'em all. All pa ke fire station se inge. Enemy UAV overhead. Ay, ay. Hostile UAV in the area. Enemy deployed an advanced UAV. Ay, pa na mwet tuo pa na ke pie se ingacn. Tolu. Eltahl moullah mwet se lal. Squad mates in the gulag. If they survive, they redeploy. Gulag locked down. Friendly loadout drops on the way. Ay, kam tati. Jorma tolong Molotov se. Wait, dan misac pac. Hey, you guys follow mommy, okay? I'm not going nowhere. This scares me. Changing mag. Marking target location. Gas is inbound. Marking new safe zone. You're in the top three. Don't let up now. Enemy shooter! Hostile sighted. Dan srackna sritacl kuh meac? Got gas moving in. I bet took your walls, eh? This the one that was twice. Ai, arulacna pacl suwohs se lom an. Na ma se sukul uh. Acn yor ke sruhnguhl se muh insipac se yor pa lah kuhtuh se kai. Nga luhlahlfongi pa nga kaing, nga oruh in pet se kun pitit me se pa tiacna liye kom. El move moilele. Ma mi se lal, luhkuhn el tu na ke buy station, na met pa luhkuhn el. Nice nga pa sruwasra, yac me nini yac wi. Yam na la ke atrom. Tanjan, tanjan nga wililye. Nga pret na upac el. Nga rauni na cell tower se tuhngahlan liki na el down. Lah rauni ah, nga kang nuh ke Josiah. Check your gear and weapons. We'll be deploying. Prep time's over. Now you deploy to the war zone. Hunt down the enemy. Lain, lain, nie. Lain, lain. Nie. UAV, UAV, tuhkuh mollah. Marking gas. Srwemlah. Moni mwet se ingacn. Tuf tuf. Mole. Tuf tuf, tiac srwemlah. Using equipment. All bounty targets are KIA. Well done. Got gas moving in. Fat delay person. joining. Ke Blizzard lasr uh. Sramsram. Visual on buy station. Oh, yeah. Sorry. Down. You'll need to survive to redeploy. Yeah. Buy UAV. Success means redeployment. Failure means elimination. You're on the open field. Yes! Pa na ke inge, hey, ekahsr nuh ke town ah. Ekahsr nuh ke town ah, kuh. Astro, pa. Sam pa ke green mark ngan Astro ma. Tang na srackna team random soko. Target down. Got it. Movement. Gas is inbound. Changing mag. What the fuck, kuh pistol, yeah, you know. One, two, three. Leum fin nga etuh lah kom nga tahtwacki chopper soko ah. Kom tala ke itengko. Okay. Srackpacna moul, eh? Ish. Ukal tala. Kahsruhsr na muhtwacta. Hey, Ripma. Yes, back out, back out. Kuht pa petsac tolu. Nigga, please. Nga fahk, nga etuh lah kom nga muhta nuh ke itengko, nga tiac srolah. Nga pahng team random soko lain kuht na pa. Kuloh Tuk Tuk Island. Ma luhlahp pa mic soko na wowo na, pa nga koflah lohng. Hey, Cyborg ma pa sritacl pen. Nel sruhnga wi. Nga lah. Eh? Yeah. We're headed to the war zone. Get geared up and Pa muhta pa slide farm man. sie kuh meac se. Assist muh kiacng. Na pa flo. Success means redeployment. Failure means elimination. Enemy dropping into the AO. Meac, yac moul. Positive ID on the bounty target. Hunt them down. Oh, your daddy's about to die. Yep. Hey, there's a car. There they are, there they are.